Lagi-lagi ironi realita bercerita pada logika semesta kata-kata. Rupa negeriku tak tertata, mata hukum buta sengaja tutup telinga. Langkah sempoyongan seperti budak-budak pinggiran kota, menghisap lem atau menghirup bensin eceran dari hasil minta-minta. Kapal lagi oleh kapten. Wajah buruk pantat burik suka berak ludah busuk lidah cabik jarang cebok. Berita di layar kaca bicara soal keadilan harus ditegakkan, tapi malah tumbang dan sombang di beberapa bagian tak terelakkan. Mata tak perlu pakai kacamata karena ini kasat mata di depan mata tanpa mata-mata memata-matai segala sabda mulai mengada-ngada. Panca asusila, ketuhanan yang maha tersingkirkan, kemanusiaan yang jahil dan biadab, persatuan akad telepisia, kerakyatan yang dipimpin oleh lidah kebodohan dalam permusyrikan dan permunafikan, keadilan sosial bagi seluruh rakyat akad telepisia. Bila negeriku terus menerus begini, maka jangan tanya nasib rimba di rimba menelan tragedi. Satu-satunya cara untuk menyudahi semua ini adalah mati.